Bonsoir. Ce soir, c'est Mamé qui raconte l'histoire du roi Grosse Tête. Comme l'indique si bien son nom, le roi Grosse Tête a une énorme tête. Dès sa naissance, alors qu'elle est déjà de la taille d'un melon, on a dû écarter les barreaux de son berceau. Plus tard, quand elle devient aussi grosse qu'une pastèque, on fait fondre les couronnes de son père, de son grand-père et même de son arrière-grand-père pour en façonner une qui lui aille. Mais plus le temps passe, et plus le roi en a par-dessus la tête de son énorme tête. Depuis quelque temps, elle est devenue si grosse que le pauvre souverain s'envole. Il ne marche plus, il bondit, et à chaque jour un peu plus haut. Le roi fait venir tous les mages et les sorciers du royaume pour l'aider, puis les ministres et les chevaliers, et enfin les paysans et les domestiques, mais en vain. Il se plaint à son premier ministre qui lui conseille de consulter Tête Creuse, le garçon d'écurie. Tête Creuse n'est pas très intelligent, mais il a une grande qualité. Il dit toujours ce qu'il pense. Il observe le roi, puis annonce: Sire, pour avoir une tête si grosse et si légère, vous devez être bien bête. Votre tête est vide, en fait, Majesté. Le roi entre dans une rage folle. Il aurait une tête vide, quelle idiotie! Et pourtant, si ce garçon d'écurie avait raison. Le roi étudie alors pendant des jours, et plus il apprend, moins il s'envole. Il lit des milliers de livres sur les sciences, l'histoire, la géographie. La tête du roi pèse de plus en plus lourd, si bien que bientôt, il doit rester allongé toute la journée. Grosse Tête se décide alors à rappeler le garçon d'écurie. Tu avais raison, Tête Creuse, ma tête était vide, mais maintenant qu'elle est trop pleine, je ne peux plus la porter. Sire, avant vous aviez juste une grosse tête, alors que maintenant vous avez la grosse tête. Le roi aurait pris la grosse tête? Quelle idiotie! Et pourtant, s'il avait encore raison, pour perdre sa grosse tête, le roi devrait trouver quelqu'un de plus intelligent que lui. Il fait alors appeler les mages, les sorciers, les ministres, les chevaliers, puis les paysans et les valets, et à chacun il demande: « Penses-tu être plus intelligent que moi ?»« Oh non, sire, répondirent-ils tous, Sa Majesté est bien plus intelligente que nous. » Et chacune de ces flatteries, la tête du roi devient plus lourde, car le roi est de plus en plus certain d'être le plus malin. Il se décide finalement à rappeler Tête Creuse. « Tête Creuse, penses-tu être plus intelligent que moi ?»« Sire, si je trouve des solutions à tous vos problèmes, c'est que je suis certainement plus intelligent que vous. » Aussitôt, la tête du roi se met à dégonfler. Le roi se sent beaucoup plus léger. Il saute de son lit. « Merci, Tête Creuse, tu as raison. Le plus intelligent du royaume, c'est toi. » Tête Creuse est ravie. Jamais on ne lui avait fait pareil compliment. Il se sent soudain très fier de lui, tellement fier que sa tête se met à grossir, si bien qu'en quittant le palais, Tête Creuse ne marche plus. Il bondit. Voilà. Bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.